Buenas, estague' KUAM News para Måttes, diha 17 gi Abrit, 2018. Ni rinipot i KUAM, ti cho'gue guma'-ñiha si Zachary Dayrit gi ayu na lugåt giya Dededo, annai finalåguayon i karetå-ña Lexus, ha toppe i guardrail, pues ha li'e' ginen telefon. I sinangan Doktot Philip Dodderman, i acting na chief medical examiner, pinino' si Dayrit annai tinigues i pechon-ña ni ginen i crash. Ilek-ña mås si Dodderman na mananangga i report toxicology på'go na simåna. I United Airlines para u na'påra i kontratan-ñiha yan i Cape Air para i flete guatu gi CNMI, ya para u ma tutuhon gi diha 1 gi Hunio i fleten jet na setbisio ginen Guåhan yan Saipan yan tåtte, ni i 737-800 na batkon aire, ni siña ha' 166 manmatå'chong. Unu na flete kada diha ni ha dingu Guam gi alas 7 gi egga'an, yan måtto tåtte gi sigiente diha ginen Saipan gi alas 8:45 gi egga'an. Kumekeilek-ña ennao na siempre mañåga talonochi pasaheru giya Saipan. Mabebende i business class, economy plus, yan economy siha na siya. Makpo' i setbisio ni Cape Air gi diha 31 gi Måyu. Ayu siha ni ma book i fleten-ñiha para despues este na diha, para u fanma'ofresi otro na klåsen hinanao aire, pat manmanå'i tåtte ni salåpe'-ñiha. I Cape Air sa' gumugupos singko biåhi gi diha para Saipan yan Luta, yan desde Saipan asta Luta, yan tåtte. Lao ilek-ña United Airlines na para u ma diskontinua i flete na setbisio para Luta, sa' ti nahong taotao para u dimånda dångkolo na batkon aire. Para mås news hånao para i KUAM.com, ekungok i Isla 63, pat egga' i KUAM News gi maseha håfa na mås komunikasion na sasetbe. Guåhu si Ken Concepcion para i KUAM.